En un lugar muy lejano escondido entre las montañas y la maleza, existía un bosque secreto que muy poca gente conocía. Era un bosque mágico, que era muy difícil de encontrar. Solo algún viajero perdido lo visitaba de vez en cuando, y se quedaba maravillado con lo que allí había. Estaba habitado por varias especies de seres fantásticos, que no se podían ver en casi ningún otro lugar. Las hadas y las ninfas revoloteaban entre las ramas de los árboles. Los habitantes más parecidos a los seres humanos eran los gnomos, que tenían un poblado propio. Siempre estaban alegres y felices, y tenían ideas que hacían divertir al resto de los habitantes del bosque. «He tenido una idea genial», dijo el alcalde del poblado de los gnomos. «Haremos la mayor fiesta que se haya hecho nunca en este bosque. Habrá música y comida para todos durante una semana entera». «Es una idea fantástica», replicaron los concejales del pueblo. «Será súper divertido. También invitaremos a todos los animales que quieran venir. Decídselo a todo el mundo, para que no falte nadie. Empezará dentro de 3 días». Cuando se corrió la voz, todos los habitantes del bosque encantado estaban contentos de que el alcalde de los gnomos les hubiera invitado a su fiesta. Era un acontecimiento nuevo para ellos, y estaban preparados para ir a aquel evento tan divertido. Todos rebosaban alegría menos uno. El viejo árbol parlanchín estaba triste y desolado, pues no podría ir a la fiesta. Además, siempre estaba solo, y nunca hablaba con nadie, pues estaba en un lugar aislado de todos los demás. Nunca se había encontrado tan triste como en aquellos momentos. Cerca de aquel árbol milenario, una pequeña ardilla buscaba el camino que llevaba al poblado de los gnomos. Cuando vio al viejo árbol parlanchín, decidió que era buena idea preguntarle: «Disculpe usted, señor árbol. ¿Me podría decir usted por dónde se va al poblado de los gnomos?» «Claro que te lo puedo decir. Soy el habitante más antiguo del bosque, y me conozco todos sus rincones». La ardilla se puso contenta, pues por fin iba a poder encontrar el camino. «Te diré por dónde se va, pero antes me gustaría pedirte un pequeño favor», dijo el árbol lleno de pena. «¿Me podrías traer algo que me haga sonreír? Hace años que no me río, y estoy muy triste y deprimido». «Claro que lo haré, señor árbol», dijo la ardilla sin pensarlo mucho. «Le traeré alguna cosa que le haga feliz». Y enseguida se puso a olisquear, en busca de algo que le hiciera sonreír. Le daba mucha pena, y haría lo que fuera, por alegrar la vida al habitante más viejo del bosque. Unos pocos minutos después, una gran tortuga caminaba despacio buscando la manera de llegar al poblado de los gnomos. En sus casi 100 años de vida, no había ido nunca a ninguna fiesta y no se la quería perder. Cuando vio a lo lejos al árbol parlanchín, decidió que lo mejor era preguntarle a él. «Perdone un segundito, señor», dijo la tortuga dirigiéndose al viejo árbol con gran educación. «¿Me podría decir usted el camino para ir al poblado de los gnomos?» «Claro que se lo diré, amiga tortuga. Pero antes quisiera pedirle a usted un pequeño favor. ¿Podría usted traerme algo que me haga sonreír? Llevo aquí años muy triste y solo, y me gustaría tener alguna pequeña alegría. Como nunca pasa nadie por aquí, pues aprovecho ahora para pedirle ese favor». «Buscaré algo que le hará muy feliz», dijo la tortuga, que tenía un gran corazón. Y enseguida se puso a buscar algo para hacer sonreír al viejo árbol. Cuando el árbol milenario vio acercarse al pequeño camaleón, ya sabía lo que quería. «No me digas nada, ya sé lo que estás buscando. Me vas a preguntar cuál es el camino para ir al poblado de los gnomos». El camaleón se quedó perplejo ante la sabiduría de aquel gran árbol. «No soy adivino, pero hoy, todo el que pasa por aquí me lo pregunta. Y ahora mismo, usted me va a pedir que le traiga algo que le dé un poco de alegría. Tampoco soy adivino, pero tengo un gran oído, y he escuchado desde muy lejos lo que estaba hablando con la tortuga.
El gran árbol estuvo a punto de reír, pero su gran tristeza se lo impedía. ¿Me vas a hacer ese pequeño favor?, preguntó. Por supuesto que sí, respondió el camaleón sin dudarlo ni un instante. En un periquete, le traeré algo que le haga a usted sonreír. Y se puso manos a la obra. Siempre estaba dispuesto para ayudar a los demás. No muy lejos de allí, nuestra amiga la ardilla buscaba algo para llevarle al árbol a toda velocidad. Su rapidez hacía que fuera de un lugar a otro sin parar. De pronto, pudo ver a lo lejos algo que le podría alegrar al viejo y triste árbol. Acercándose, pudo observar que se trataba de unas botas abandonadas. Estaban usadas, pero quizás podrían servir al árbol para recorrer nuevos lugares y no estar tan aburrido. Cuando se detuvo a pensar, cayó en la cuenta de que el árbol no tenía pies y de poco le servirían. Tendría que seguir buscando algo mejor. Por su parte, la tortuga caminaba a paso lento, pero seguro. Era muy testaruda, y acabaría encontrando alguna cosa que alegrara al viejo y entrañable árbol parlanchín. Después de estar un buen rato buscando, pudo ver a lo lejos algo que le podría valer para su propósito. Cuando se acercó, se dio cuenta de que se trataba de un violín abandonado. No debía llevar allí mucho tiempo, pues estaba en perfecto estado. Quizás el viejo árbol podría pasar las tardes tocando aquel instrumento y escuchar su bonita melodía. Entonces, cayó en la cuenta de que el árbol no tenía manos para tocarlo. No le valdría para nada, y tendría que seguir buscando algo mejor. El pequeño camaleón, desde lo alto de una rama, observaba el bosque con sus grandes ojos. Sin moverse del sitio, podía ver a lo lejos, y buscaba sin cesar algo que le alegrara al amable árbol parlanchín. De repente, vio algo que relucía, y sin dudarlo, se acercó para ver de qué se trataba. Cuando estuvo cerca, se dio cuenta de que era un bonito y elegante sombrero de copa. Pensó que le daría un toque de distinción al viejo árbol. Cuando lo pensó mejor, se dio cuenta de que era demasiado pequeño para un árbol gigantesco. Desilusionado, siguió su camino, buscando algo que le sirviera. Cuando estaba caminando triste, por no haber encontrado nada que le alegrara al viejo árbol, vio que la ardilla y la tortuga se habían encontrado por casualidad. No te preocupes, amigo camaleón, nosotras tampoco hemos encontrado nada para alegrar al viejo árbol. He buscado por todas partes, pero no he podido encontrar nada divertido. La tortuga, que era la más mayor y más sabia de los tres, empezó a hablar. Tengo un plan buenísimo para ayudar al pobre y triste árbol. Y empezó a contarles cuál era su plan para hacer feliz a su viejo amigo. Es una magnífica idea, dijo la ardilla muy contenta. Vayamos a decírselo sin perder tiempo. Ya veo que no habéis podido encontrar nada que me alegre un poco la vida, dijo el viejo árbol con gran pena. No os preocupéis. Os diré por dónde se va al poblado de los gnomos. Al menos vosotros lo pasaréis bien. Es cierto que no hemos encontrado ningún objeto que te haga sonreír, pero te hemos cogido tanto cariño, que hemos pensado que no vamos a ir a la fiesta de los gnomos. Nos quedaremos aquí charlando contigo. Una fiesta al fin y al cabo no es tan importante. La cara del viejo árbol cambió totalmente, y la tristeza se convirtió en alegría. Es lo mejor que me han dicho en mi larga vida. No sé cómo agradeceros lo que habéis hecho por mí. Y los tres animalitos se hicieron muy amigos, y volvían cada tarde a charlar junto al viejo árbol, que estaba lleno de alegría y agradecimiento. Desde ese momento, todos los habitantes del bosque fueron muy felices. La fiesta de los gnomos se celebró, y fue la primera de las muchas que se sucedieron. Estuvieron bailando toda la semana hasta el amanecer, y el que antes llamaban el bosque misterioso, empezó a llamarse el bosque de la alegría.
Espero que esta bonita historia sobre la amistad os haya gustado y hayáis aprendido muchas cosas con ella. Compartirla con la gente que queréis y entre todos conseguiremos hacer un mundo mejor. Si queréis contribuir a que este modesto canal se mantenga, os podéis suscribir gratuitamente pulsando este círculo. Activad la campanita para que os avisen cuando haya un nuevo relato y compartid con la gente que queréis. Os lo agradezco de corazón.